botambiri tukara misi no tuitwa mureke mangana siasa mwako siasa no royo matuka makatigari tukucha sobo chore bonne bu mwako yoiga kartu chukwenda setebe dalgi kiando mutinyi watano watu mwako yoiga ekara bakenya bero bereti abarai aho beso kirigori birogo karwago yakirego kuna hateba ngwiri barengete ko chikokorera abamenyi asali bakori birogo tubwate keroke bwe musie ndubwate kero birogo aho asensi ya Kenya bugabana nguri bole bo senator bugumende birogo aho asensi to ya Kenya kumachumurire andi na irili bagare bana gukwale ni asomuro beri ukwensa kya bono mambia elinde tumanyena na radia ya tukwanda magana siasa kero magana na kirase studio na mange to eriganiri go korera kurboniga weganchese to chabona mambigo kamo eri bagota kora chinsa elinde abe atotebiara ningu ekiana buranyo kwa murori kwara muroriska bonire nandi kwa murora se TV ende arada dena ereningo andi gerukia kuri kurunsemoki mugeno ne karibu se studio asante sana mwajumurina ahingo nande ngirukie kiri okorige basi asamaleta nguru Jacob warongo bagaka kurumasige West igongo bole kroke wa MCA asegodi ya Masige West Yeremia abo bas constituency Jacob bagaka no mwana biashara igonde a founding CEO we company called Hurricane Global a company of facilities management chinse sana ibere Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ethiopia na Zimbabwe. Lakini nabere nko colleague asiana na abantu aminto bagusi especially as a ward ya Masige West. Yes. Mbiyemono sana. Mbiyemono kabisa mheshimiwa bono mwanjumuri nataka kumanyana amasomao musawo yobweso kiriguru kia obo mzie asimasi West nasomete ngaki miroberia ngaki robereti bono kurati mwanjumuri na ngahiyo somete no ni primary medera mondago teana mundo nasomete rata kuma okay asante sana was bono njina somete school kugena ni primary school yere galinka asege tukelingwa kira chikura ngarwa rogwetere kanisa ya SDA ngagenda Bugema ali Buganda kaba sponsor na Nyanchwa kana genda ronga kora form 4 mwaka 2005 ngarwa ngagenda A level ya form 5 na form 6 asakuru ku Maryland Entebbe kana kora kurwa nganyora point chialenge division 1 ku form 4 form 6 nganyora point 24 out of 25 ngarwa ngana Makerere University ngakora degree ya noro yesabu kama kwera na bana ngari ko bengi ku absa ya ku Berkeley singa ki Buganda kana ro kama go chane ngera na Kenya nga join a company ku KK Security isna ko te myaka 5 kurwanta regole biashara bana ne biashara ngokora yes bana no monjoria manene kabisa kwa kana de taxi nyingi sana serikali ya Kenya na nindi kitabanto over 2000 yes ingigere bana monjoria manene ko tigo bonjoria bwa na ko te abona ta kitukuri kero kia Masige West ko bomwe musi wenseme bas bano akarna ta historia ne masomo akarna igete form 6 ngairu Makerere University bono yatakire nyole school fees to akana actually almost 150,000 per term abantu baito bekenyoro abangana bali rochalia abagaka abantu okonyora kwa bakolense kabisa no banchangirete kageranga koraki kagenda kokole degree na koleta wekanga kora asendwe tali nani tari bantu bange babwati kibeso lakini nachangire to muchango muya abantu bakeru kabisa ekanse gaswaime abalemi bagaswaime kageranga soma wetera owechana kolube chande tenyora masomo akana korte degree yane ngaronde bintu byo Buganda ngachanga gore biashara Kenya ganga ko bwate siasa mechango ye chikanisa ne na kusomia bana ngarra abantu bantu babata bakongo bana ne nganyora asa ni individual ni ntema go changa ni ntema ko kora matanga bana bono ko konya sana sama matanga ngo konya sana sama ngane go chiskuru kwa gacha ne chikanisa lakini tinko nyara mo 100% ushoko cha serikali obeke chisera chingia ogenda gali se county government ali county assembly na bakora ntemi swada gete era konya banta baitegera banya ko toro bonjoro linga kira mutu na kia gartenga poli kero kyo MCA yes bona ngwa bete kiriadi ne kyombe kyo bachora management bebe IBC kora tetemga ngaki experience kia rengemba ko ganjiru ko liegre ntoro cha bande mbaka ne tu meshu bas bono number 1 igongo bol kure chama ya UPA isa ya yomugusi tutate cross na nyumba yetu oro cha bantu mbali Kenya gaiga babaire ba cross nyumba cha bese bagoswa olire bantu ba Mombasa mbaro stiki yabo bali ba notice ni UPA bakaro stiki yabo na ntumbusi ndo stiki to UPA na kibone chama yomugusi igono na bete first of all oba cleared opinion policy cha koletu
bakanyoranga na leading kurese ward yane bakandangelia tokaikaransa tukarigeria sera ya UPA tokarete tunyagache kaso chamije ku UPA ditangani kaba nominated as a party kuruoronga ronga beka masakarane as IBC tare moja ngaba nambe ya masaba MCA bali bakoraki babete cleared. First of all ko ba MCA banta bangeni mba igolera soko batenga totakiri masomandons ichoro mo Kenya obwate 21 years go chigoro basi nabokoba cleared nan tubwate corruption kurmaega ga yanko ndo kwa cleared amangana siara bine binto binde ebibios na bwate ikagarankaira ngo choro ngaba cleared. Yes. Mbi mono sana mheshimiwa wono ane candidate ya Maski West ilitari auri kuchiko base parody ndiri kyaro mondora bara nyorena gorgore chako babarongo bagaka aunse acho kutumeka agosindiri basi wono aso mwake kuro Maski West ward wocha akira mosoro baka kebuko inani agugion seri nyachenge krase nambe makwanza tianda bakwane batebe nga karibu ase omubango abona mambi aiga asindisi TV nere TV yo mugusito bwate nande nero bonige kulikere rumono naba kusiba minto incha samalieta nararokana se barot paper nchako barongo bagaka ase barot paper katwe gokora clearance iliteria na nambe ya mwigoragale igokora nganya sawo bekira nambe yamo abali bwate bagenda batiki tunambe yamo batana kuli kuchinzawo. Yes. Mbi mono Jacob barongo bagaka na riri guchikoba se barot paper boni ikertugerete matuke 50 nomo nerimo kucha sobochorio bonne ebu mwako yiga abantu mbataye kumayana bagaka nabwate family irende namago chikogambera abantu ba West ba Maski West kosimbono nandiro oberete basi bono omwako oyo tare moja moisonde yega yo mutinyo sana natane timya 34 yo bono nindo mosae ochokoro bosae omwako gocha nambe ya monda take bancho lentarabo tarabo take because bona nimpate chinguru tinda sarika mono yakogera bona myaka 34 nero bo youth yo ngabago ntigari moiga na chira 39 ni mweke gocha bancho le bono kindomoke mbakorere meremo chakuba karanyo mete nimbato musubati nibwate nabana. Yes niko bono bagaka kurunyomba namaete kolende family nabakore nabono Maski West kera abantu abangu bolo no musawo yo nakirinda tarareta bantu raboranya takagambere wording ma nande enikine munere kwante bi abantu ozedi ko ndume hashtag mapema mbuye nkiko garo gutumia hashtag mapema mbuye bas nambe mo abante bamanyeta abane bara bakono ko Obama Junior lakini dietria nenja ko magaka Obama Junior ebaro chingo kale bintu no Obama gakolere kare ya boti chikura na jitenga lente hashtag ko mapema mbuya ena aligire tibinte binge ebinte binge bitake bya ko mapema nono ko ganda igoro wekwe banka mapema yako garonya ko ganyonya ko ne gali agutumira para gutara mayo monene wika kerege ntogo kora mapema nono soko choli gutogokora konyorole abanta abangi chigoti chinyinge bago choro monto so ikire 63 ali tayire bamaiko moemeremo enka kiri konyoro monto mno yo orosire kebirengerelio nono bokoreri bwaye bona ntukunyara ko mubuli maswali mange choro monto mapema lili abate chinguru aranya ko baga bakorere meremo igonka batainga tia bancho ale mapema nande baboke mapema mambe bancho na nje mapema matukumia moja matangani bakorere gasi immediate nango choro na chakire gasi actually natete ko babolia muna ngenda tnya kolega singo boli ngambanga nchini chake no nyembono anda bana gabante tinga chake nkie kwa mna to kwa na lero iga echo yaliyo monjo primary school ningante ko nyagacha abona ngo gatora boje konte mbiri bibi kwa korero mweshimiwa wate boje konte na matukaye mie yamo ahinki utakeri kyando jabara ya banke bawate matuke mie yamo boje konte na ya ye mie yamo nki oroberiti uchiko korekoro aba Maski West bara ko eri baga ryokoba omwe musibu ensemeli mwaje murire nigotole no mweshimiwa Jacobo ekeroto ndate kumurekera ensemeli ya Maski West ekera kurigero kebo MCA ase ensemeli na mwanchu muri bano genda gutubwate ase ensemeli mitandao Facebook tonyora Ndistv News YouTube na boto nyora Ndistv News boigo ogonyo chinga kina boto tweet @Ndistv News ekerengeri kiago kuseribulia urade kumoboli gocha ase studio bono litome gwetera ase nambe yera ase skin ya urabu ende tonyare kumoboli kerno are ase studio gato ganyo kumoboli risiko kura moboli ligaiga elinde nere akwereneri umashimwe ka tukuririe ekarukuririe ward yago ya Maski West urucha magendero akorero asensemei bas nambe yemo abandi baraka ko boli chikora bayira mepi go kungainerere wanta ta ko tabia muna bono tuja mosorona kiyo tuge itoge chakirte angena ogembo ga no ai wodi chakirte para
na tubate main road konda chiko soka igale ekole muno mochumbe iye kitakire kubekwe rame lakini muno goso achiri chiko so choma msi chonsepe njiri gweteka no nyambona kera to kole campaign igo goika oike osegali musora matangamano otiki gali oro utali na maguru yako wena ngali martea koraki tewe tamna bone mbere ature bono mambe munanguru wana matanga ko enda gali ya saiga igo ngo wanyeka moke manya go ikoro as well as again ndego tuboni gatingo iko igeta kamoge titoko kamoge titoko genda ndlesi yoli gos no ne pigi ra ko yolinse ono ko gichibuti obe ko manya basoro obutari barabo ga matata etema tukale mutu chiskuru chienasari abatokoro kalende ECD to egera ndate county muna to kwa skuru ariyo ngonjo primary school abane baba era isiko for 1 month pata iko gende skuru asiki echo yabe yasiki tuna ministry of health yakore baba sako gume yale ngecho embe inje ngonya ga chaboniga nini ga sioma msiole giti tariga siana lakini bono asingi cho oburaina bobo to koligia weka to bekana namo ayira to kole lakini abunde asama gendrandi no mochumbe na roro chibaranjiro chumo chumbe na chibaranjiro chumo msi una ase jo ngarte chibasine chia CD abichi gutumeka ororo go mwishi ase ntobwa to manya SSM ntobwate chi university ni college tugatwara ni secondary tugatwara na primary tugatwara na ECD square yego for the county yes a year under the county amana ECD on sipina ye muno murayo ko ganali county urwan school yago yabana baba kechekecha basoararo lakini amana ye primary na secondary yakwa na somo chumbe igento nakwaniranga lower primary yensi nini yete kirumo MCA weke ekenyore kiwo se wodi yo aligelia mangana ya bana babake yere squarely under the county emejande yuroje era senseme yu ya Masi West nero yakwirire oriye kerugu endoko nyaba ntobenseme yes kabisa no ligena mangana yo boremi igaranda the county government mangana itara ligere rubuya abantu bamintu tutagete banyana next station service ya agriculture egero molemi amanya ngabonega matubure mu bweto gusiye boroboke kera boroboke no takere komanya musoro asimeke bwogo nabo kwa matarasi musimeke bituma kerengaki nabo go chali bwogo oro kiunga kyokorosi asali bwatasi ni usne nusueka obeko usne biasi ondasimeke chia bakade chicha ondasimeke egente ngao se musoro ngao era mokonye ebine bintu bitakere ko ne county bona muno MCA no takere ne abantu bago egera banyole agriculture extension services basomiwe kero mutali lira balianga kirire nkiora simeko obole minto bwa alternative farming methods muna bana bora kole amangana nabo gotugibe chiombe obole ngombe yemo nabe kuba nonerwa musini lakini yakwa mabera ita chiombe 10 yo tukutenga gali chiabo uzoge baga chiroke ka chiabo nyangera bono ibine bintu tutaita to semi abale mebaminto batuge chingo kechi chiachaga chekienya chire mixed egere onyora magena onali osne skuru rangalia onali abantu bamino gali ondaga konia magena ondakora buri mbwe bituma ondakora buri mbwe chae inumwe kabanyene makorosi market echini na beko bakonya mwensi kimutanyora besa sobili mwana mbiye mono mwishimiwe kartwandera inki kiagera to kaburi kirokyo ba msi utachete kirokyo ba mbi kiara Obama metero bosena tacha kirta ga sobo gabana ingo tacha ketina kirokyo no ne kibo chumbo ga ta ja kirwa msi otabeke ne inche nyene chibasa nkoligia angena chito bochumbelio kwa no chibasa chidi na kolete na ere lakini nako tebie story yane ya masoma na getrete kanisa na abantu baminto I wanted to affect obuguma bwa abantu baminto Rio ko baranje ko chungino chimutu wa ko ngomboyo lakini sibono inata gitumo ngino rio changere to legetale gali mongino rio changere to legionsere orio legali nyabisia der nata gete wa affect obuguma bwa esibono ntate ko concentrate se county ke ko ibinte binge to ko kora amangana maita health igaranda te county ibinte binge bi affect omuntu kawaida oyo mete nkali mama antiano le muinalia omongino kali musora mata osororo gale mbiri bigo korune county nechipara chinge to tumia muna ndibona seito eyo mochumbi chiro suniveri chioka lakini chaba chire over 20 bone gento ke affect moto kera rituko usobo korera bwa muno kuboka mambi kuiro mwana we agali ECD kuboka mambi kontorecha ya onyire gali mo nyire gali tudubali ne bintu bigo korune county nakina taketengi change egere mbaikera sobo babwabo muna barabanke taso mabwana gwetera muchambo bakorete ni miaka mingi ya erange miaka 50 na kianda gesatonyora independent ya sigwetinira ama Masi West chibese ngo soka jiri tukajitwa ndore devolution ya se miaka 10 uchikwera chibese ngwena njiri kuchia se ward ya Masi West ejitari kutumeka buya osene 2 tabekirwi number 1 ntobolire ntogekurunga participation ya bakichikura musabanyane award inyoranga kobo mo MCA ne representative abante bago chama bakachikura bachoro umuntu yomo okogenda gali bosongo achikorwanira na babanyole ngeri yabo kurororo akaji basi chikuru Nairobi chigo chese account over 12 billion in a year akari chiachire kire ward
neta kira magenderero abe ko kuringana ngakibangani na emechandeli babwate tarikiro umuntu remo kakurugari mebioro gale acha baketa oneta kuwatia magenderai aye muno mu MCA we coach tikiro mwaka mutaraso me budget we karansi n'abantu bamino nabone tubwa application sana oligiyo musabchief oligiyo batuleti basaji barangalia abantu kuchegeti moi karanse babolia magani yabo yo mwaka okoro motu karikwa baboliri ebiraka bibaho kwa obirante county eta in terms of yo muswada wetra ose budget proposal karikwa jirante roro abantu bamino limwe abetire budget nando bereri amachibu mbiro bitakolekana byonse but biribiko kolekana na biribiko ganya byonse balentera amachibu ekine gento na chigonchoro limono omo MCO bono geti taringa tara kora pi otemire lakini tara ikira mune binengera bya masibi korte kibire taracha aini for abantu kotebe kene ntari kongaire njigesa tu abodi chikura na marole limo na ndoteri ningotebye kene gosomu masige bwe kene bagotenga tara isura mnyore matanga tara isura mnyore kana abantu bamintako bolena kiba minto umwako erire ngoga ntore ko yikosome budget nkiri kimoro chi nuke bwata ko mwasmole marata kana njengire bosonge gara kebe kwaro nintake gonchore sana eger kero mwaka tutarazo me budget we kankole public participation ngichenkaras n'abantu ntegerera abagambi ntegerera abatuleti ntegerera abantu baminto chikanisa kero montanga moni ayaganya onchole sebirenkerali nyanda county assembly terbios birakoleka lakini nimbalentara machibunga ese biri mwanga itaikomi bitatombia kolekana binembiganye bitatombiga kolekana yes nerendo itumurigine retoro sina kyali gerera te usinkorre kanali kyana boranyon korre kanala sande na utokari kumorra nerendo itumurangili nere aerere akwane ngaki akodire mire masense meyu wa tebire na magandra ya tara kolekana wa tebire no bigete mirubiri yoko konya aba maski west na ria yo bigete iri kwena kinaye buna emyaka 5 ke uchikwera kibara ko elibaga na emuntu ta chache gate na turikore kana sense meya maski west namba yemo na nimpate pilot project yo gosomia bana ina chakirita sakuru kumusora kero mwana ochire skuru asomwa ko eroyemo nenusu onyode chiri buchane sato ekene gento tata korase wodingima tata wo chinji kurwa somo chango ngere ntokuru kanga baga fund e fund yiga na kwani rento kwati professor chira around 5 na kwani na ba professor bagaka professor Mochoge na kwani na professor Nyangosi na batebiri ngakyo turakole gente kiyo kebe fund with the company ane I have promised and I will do it already nimbegete chiba saboni yakuru mutaka chiri sato bari bako gende school nintagete wonjoro yabe fund egere bono bako ngachikura lyo tunyore pasali ya county na njeni menta chiba tiana sato egere mwana gasome okonyora weito nkorense sana so wetere se company ane ningendere gukora inchange ngente ko bakora nyinjore to fund obe shure yakuru mwana gaitira matemu abanya kinyoro mbako ati komite bago cyabakora barango takire konyora mochango mutari konyora ekere mochango eti une community community cyabo bwate gale umochango yo monto you will get chiba chiri county nanyo ne chana chiri wisatu ene program etayo na ndengo chikobeko already existing but in form of a fundraising chata ko nyonjora into a fund bono chiba se chiri wisatu mbana kya ba uja bachi nyoru mushimo normally ena ko take example muna bono musora mbabwa te committee ye kenyora cholire e committee ne rekurigeria ngakekera mwana wa etire no le qualified ko korru mo cha take mo to korru mo cha naro bwato ko nyamna nje mwana na ise weta tingo cha kusaba mo chango kuno cha ndaba nyakenyoro lakini mo toraro konyora kwa ekonese bwato mo ibolio yomo ora nyoro yo ndata bwati baiboli pio nentakana abanya kenyoro ngocha baramo ba access baligeria so kuba gwetiri ngake no konyora ko mo ibolio yo gose ga bwato mo ibolio yomo sale ntakana na atakira nyoro ko nyama ka wende school kuwete une kenyoro onye kenyoro gianchire ko mo chango na ncho no konyoro mo chango no kurwaro because me change ko bango to bwate system yo ko bange me chango galinga yes bono roje ngirende turatwarire ebinde bigote abana abantu bakwe uchibes chiro giserikali gitengirororo kibasari njiroro ainga kyo guriri ense moye pasari ikyare pasari sikwena nubiye nabo obokonyi boko bugesa abana ngiro guriri pasari bono ase basari muna bono current myaka yerebere basari tena gocha aba musire na igwete bachite gari bagate bunga kibakorete bakanyora kendega ke bagatigo mogaka kagana chiba chikakotumeka seminte binga tingo tange chiali tu ka timanyeti lakini chichete gocha bantu ba minto ba masiki west mbaranyore pasali ase myaka yerebere ngagere teno ane chi wodi chinda na bonya na berego na bor muno mo MCA weka elio giria neriwekane yakore pasali part of ne right yo mwakekura yakore chini chiba chietiri chikaunti chini konyora chire actually chikonyora baka 8000 onye baita tichiri wisana yakero mwakekura nyora chiri wichisana so number 1 kare chiachire taringe olupie kwa kare chakona chikonyora yaya onye koro mu masike west
umwibuli ogo oyo motayo usebosi mpayo usoko nyora gwe family ke kolense ekenen ke nuta kiro nyale basali ekero mwana nera soma chako mna chako mambi usange tani yako no ninjenya na changiro tuna bantu baminto ngo manchako kesi naikire kindangiro mwana ntanyara masomo ekeno mwibuli otayo use abaibuli baye babere mpayo usoko nyora kwa mamu mabo statu mabe kolense mono ngikiragere mutange tanyara masomo nakiagere nincho manyene wetere company ane na tebere ni momente chibara une account ine chirwisano wasiciri bisatu ni mente na njisatu chiane egero mwana ya some mambi acha gukora nera konya bantu bange gwatebire na no jiko akege turisana isoko choroko bomo MC Maski West ingike kwirira omonto ikoteba igara kinya kera choru chokira ngaki omonto ara kwigene Maski West buna isoko chorwa turuchikokira osinandi turuchikoba compromise di no nyene umugabo no ra service kero chikorie pasali bas bono onyole ngomonto yokwana na bori chikore ngakiyetete ngawa akaranta nyara chikura aya bunda tinjiti go kumoyo ngabono o na gule chikure ngaki ya 2017 tiniko gendera ekrabanya olreme chando nonde bali batabu ati usinega lyo kuyumobere ngete pick up gali go cyabo lyo mobere onye mbaro baka bando konyora umonto sirire familia yete bwa tyo konyara kororo baikali tukulie matanga bagwa tune sanduku na gule ira bantu sanduku cyoko niwa okonyora umonto naroro umona atete kogende skuru lakini okonyora kwaye kolense mono na baire ngo konya mono wetere program ina batiyo kurche tuche nere ingo kuburi mwishimiwa okokora salutoranyore kiru golende ubinde byo chikobyo emba gusiro chikogende kura 20 around 2015 nyondi na ingo monto korosa kanga ntindo sa tibia ko gara 2015 tinyor 2017 ikera turanyora kana gache tu ikera turanyora uso konyora no kire tingo kira sengencho number 1 na go tabin chende contractor nande nimbate ti contract tingo kora tingo nyora kuronke no kurus na banta ba minto na chiri chisengo beka ngo katuru company ana bono inko nyora tindo tia biasara biria bona at the end of the day ebesiri konya konyora wikangende ko bachangira nande wikamparu wande bona banyo chiche serikali tindo chintu kra garantige miaka na hotel restaurant ine wikangania bantaba ankyo njira teyo barange chikura cyo ba musiye mbakolera bobe na ne chito kabachi konkonya ngakigocha most probably ndo kunja nala ligeria okonyora usise mochore kusuno mwaka over retired around 60 years umungako nabara batako gani mambi ara special yae kara kodi anakodi na bachukuru which is also not a bad thing lakini asinje umwaki kuroyo ase miaka 30 nisane kanya gatoto bomoyo wikanande muganinga kiyo karaki egocha wikanta ke komo kolera muna bono ntaire 2017 kagendra ko bakolera tinchi tikora munde tinchi tote bonde go senga tukwangata kura yeko garto kumanga kwa tengo kwa no nyene pasre kira uchukurwa tindi uchukuringa ngoko ate wotke gitu kitako ate igo kora bantu bons equally bocha bale bali ara isinga kaena no atra mata kura mbara banga batanya ate lakini bono bago tabera simabange asiki mba manye tatabia ne lina lengo mokake bali ara isinga mwana oyo nabo ate brekeli yabira takonya mune wodi na nda bange baba bali ngino ne chisa mukiri bakaira bantaba nga actually bachichire ikono ko tena bono tika around ya bantu abakeba ibirogo una Maski West bako ekero buna bosa makeno kwa vision yensemi tinta tiko tango monta ko ko baro moke igonta tiko teba etabiyo monto embuyo monto obo kolele go chase ekenyoro talasma otwale chibesa lakini nyo monto obwate nkorengia ekera boli wo bokonyi ngote mari go ikire kiriye kabwate tiga bantu bari gyo bokolere bo monto etabiyo monto ndia tabwate kerogo kurubuna ba mosomete go chago ko sinto bwata mane mechango sana na beire ko bana barabo na beire ngo chicha most of the time magraba wata bako na beire kara bana batabwate skuru ngo bwate na bagambi na batuleti kuru ngo basomalia bana bono ekero range kerogo igo kwamenta chinguru chikubaligeria egarementa mono ebitoki biti Maski West na intutonjuriro boraye I can assure you nko yago chikura Maski West go kebe na Mbeya Masse County no nyene paka ikwana paka no nensengi yes igo bonde ka bantu ba Maski West bakwigene kabisa durgo bolimo mbamanyete ekira kimbamanyete yes mbi mana kabisa kwa kwani rensemo yekisemi na ndingiro kieke urobere tiko chokora senseme ya Maski West no amangana healthcare tuwati dispensary cheto muna bara mosali level 2 tuwati nyachenga level 2 tutake kurwa nese county matamana healthcare ga bete developed no nese county turwa nelele at least tinya kitari mna ya mosalia ekinwe level 2 level 3 na mosora the same abantu nanya bisia mbabwati etuwati sarukeje sana chinya chenge ne bugate mosali ne bugate mosora ne bugate na gyonse application na nere tebugati enya kitari ya roboni I can tell you kurukuri about dispensary. I did a lot of work. Apaka wafanyikazi barombara cha konyole chibe yasa kwa mrabe kwese county ntora namba fully to wa maliogo.
inchi na changite the highest amount aso kunyigura toiru munyagitari bono nire no morembe nga at least ngokolere gasi lakini nturaye go munyagitari babere nturacha konyora kokore ata services muna kuatendia se mwana maternity na bana bake but the structure is there. What we need now no kugende county rwanere agre dispensary yaba ichaka functional abantu banya bisia mabwato buri mubatagete babekero dispensary which we have to come to karanse ne county chiri under health to rwanere na mugabano rachoro agre baraba go dispensary babekero nechi ichi application chinde so amana health we katurwanere la mnyeteri baraba ba collegacy and at the same time to expand structures. Unabona ria for example, a structure ya mtu anyaka bakerangi to kubeke tanki ageva a water tank or 5,000 liters. Bantu baro bako koraga libale kurungari ba kolega sio batai wakanwa. Koga ndani sometimes na sacrifice na ba kana musara. Abantu batakiro so bone payroll. Egera ba wakanwa. Na boy ko kera to gocha obututukana para bocha bwa mna gocha rabon tichema tinya kitali. Gochora committee members. Injitingo taka kweso yibintu nebe igonda lente community ni understand abantu babo turige mundu qualified na community participate bachore ne chama nya kitali ebenga no monto obwata usoefu okolre gas mneyo eketemuki nyekitali chito aso usangalie banko na bego okolra abantu baminto igasi yes igwate bire buna emechano ne enderete kobasense me ya maski west abara baba iroto teno ne miaka 10 no ne miaka 5 ahireni na kyura jiko kure mechandeye no ne miaka 5 ya ba maski west baraba tingo kora mechando ya manya bantu na yeso manyana na kurita bantu wetu baru tubate mechando egenta kana ndako no mo kristo inde west ye wetana so matune kanisa nin contribute sana asobora iwa maski west makinda be ka rote kwe wasama tukago jamange tingo kora bionsi but esengenjo ya partnership with the company anena atade chinse chinyinge ni mate ambassador chinyinge I know so many abantu abanga bale serikali uralia that's why I'm able na tema na ye mechango chikanza chinyingo nyole I participate na mangana mechange mengo participate in the through the friendship na rosi na network na rosi etaite ba comment abone yo kurukunga honorable mwesimiwa nenso ichibe chobe chinyinge tingo chikotegemea mono nga ngende bono ngane county yo kerato konye we can't get development partners with the company ane bachiche babe kama na CSR no nyama itayo kunya ko korre community nto chaka konya banta bare abataka program toros chinyinge tinya ko chiko konya banta ba minto tingo kora mechando yonsi lakini nin kole beke makise miaka 5 etebwa se miaka 8 menga yes nkwate bone mia amatuki mia ya makarura so bisie keraba maski west baranjo go so yo biswatena no leta munjuririo inkyuta na yura bara ya banga batena 100 days matangani naye niko bwatitia bara ibadina matuki mie osena na bo eriso nera bantu akweka 100 days 100 days number 1 minute mitinya tato umanyo tekero go chako ba tuteba ba maski banjire banchorire tariki 10 tari immediately go so account assembly go banga bale merobelio mucho so towards the end most probably you might start working on 1st September so to ya matanga ne tatu tara kora keno tara no tara bana so in so to ko nyabara so mitinyira colleagues ne mitinyebe ebere bono na kitoko badanga ya rama tanga nya very wasted in the preparation yo so ya in nebinte binde aya matanga ni bono 60 ali bono atoko bara ya 60 tomendara ya matanga 30 aya 60 bono kwa chakira bokoleli nambe yemo ena ko tebinga bangelu sana boniga e para kango chaka kolema in a small way lakini tumago chibe ko moron bono go expand tubate program ete ya kole twe no mamushore current ya linkin kagetengi ya lakini gasareka aga chichekera sote egasi aga chakari machipara tubate chipara mate wodi utoro baro konyera aga chigora sana lakini bali baingi komo kolere gasi ye bagachaka kulia abantu na intubono bago ikabugo bago tagora bakecha yago babe kanse yani go kurushe bororo bagatagora bale mia banga nginu mwato atakura bakemete yabante kayurigunse but at the end of the day bali yakranye expand ka bere tuna nechiga libere sato tajito ko beka moro chinyinge chimera tabono chinga mna mugondo umuntu amago kubodiga nkyo tale mereteli ngo take gweta ka tatora nyinga ali ndisabu kidogo agere gwete ko beka kamoro ibago nkuweste a lot of money kolente kara kitagenta gore chika uchiana chios pina ko nyantege mete na ndo mai kunyetiga marabaria na ko rusumu ndo boye bwensipi boche para unabona kuruke buko gotira baka gyonse e pali ya bete expanded ka benga sana patina to ku kwana yana pipite gwetoro igemer to munyansi ya korostia mara babo gondo akareta abanyene gali chikago chirense emetere sana chibango somalia bana abantu bakalira sana bono go ikakara okora chi program o ini borvu abantu namba ibere to kolege to ke ko kolekana tari kuronia bante segi ogo chole me pala tu enyerere lakini gwete kabuya ibekira kamorom embora ne etwa
yani re all weather road yani egwete karene chinga kicho chio chaka kira kinkabekira kamoro makanya rega of course finance njenda ko benafu patuma no kolire kiriya ke mobwate muke bangere buya agere konya abantu bamene igo no kolire tu ibintu abantu batagete na goikara na kubateria kenanga ekinke kore kesbono lakini ngakigo chanke kore papa informed igasi yanene yo MMC mano na gukora oversight uranyoro no MMC agwa choli lakini ngo miguore na executive yero mugabana na obisi yae na banyore no ni ga migetu akavuga na chibe soka njia soka ahinga kyo korende executive wete komiga akonere gasi Number I am young, vibrant, and I'm very exposed. Now I'm running a company, a Koran country sana. Definitely you expect and I didn't see you changing sana. Important relationship na ababako boli bagaba na bono. I have a very good relationship whoever they choose, especially in Asimio. When Tenomonto Asimio. We are hoping Mogabano ito kachikuru Asimio. Bona akarabaga choro Mogabano yo we have a relationship, a personal relationship before even next college korki. Chikuru wetere biasara. Have worked with most of them. Anaba chumbe wani kabale wako boli yange banega. Boss we have worked with them in business. Babas. To work na rabu in the business sector. No nyatari tutamata tunatio komena nesisia. Nesisiasa. Namba isato tote executive ya bere bobe yugo ko irene kenyoro opogoli abaka komi na monginomo na ba pasta baino kurwali kenyoro we mo correct integration gali ese gabana abantu bamino babe kama oni abo beko gara kuma eteno ne gabana is going to represent us igo tago cha kwa kio make komu yako atari igo corregas igo ire powers odonete na bananchi no nyeninje ekere ko boli wa msie ekere bangaire tarinje ngo chwa korera ngo chukora mana y'abantu ekere ndatumwe ntabu nga pare tanto tete nguru ebe kwa kamoro ega skulu tanto tete na saliti ya gachu ya ega reba biya pare mbai tombarali kombara ya guchi contract ya ba na asali ya patokro ICT ikeren ko ira mahoni haya inja will be very open iko ko gandoro ingo chano ne redim na ga ndisi amene ndisi TV ga kana jese television ntabe kana ngana jete pako mugabana ngali ratari koniwa na imokire gali abantu ba minto bole abantu 100 babe ke chigali basanchi ko bara ko wekera mafuta to chigali account to gole gita kenyo no ke umula to ke bekense mugabana ra ba minto masya vero ko ka kolegas gwe muri na gwe kamuri ngesa kabisa bono wateberuna ayani gere no ni goro sema ya Asimio gwa konde buna nano semberete n'umugabana bwa Asimio oyo amaso bari bakoriye kiara Asimio bare batatu gati yabo oyo mukaraire ataire dirende umuntu Kenya kwanza osoire county igemine dina makora na mirimo enate aba no muntu Kenya kwanza tari ngamwangete yeko arantuma nyine nera lakini esibono njende Asimio na ndeke anankeli Asimio na rekoira lakini ataireti umete ndero tebana ki eto tebana ataireti igo turujo korega sino muntu Kenya kwanza no yo Kenya kwanza ise koira which the chances are very very narrow partner kutoka kolega snere nako tia abantu boss bako bolia beyond siasa mtumanya ine as a person with biashara lakini esengenjo statistics chose chiorokiri ebo gaba na brobo kisi county boga na Asimio one kro kema se west statistics no chora no ganda bono botuko iga umyemya maisori rere baga ko irire bono egen toko kora we katu chake ko ya line lakini onye maita banta boss bako bolia baiga maita boss na bamo oyo montore UDA go so yonda kaba UPA yonda kaba ODM ntuma teto na banta to no mogusi to tira to wana yam ETV ya to intwana ETV ya to wata ndis TV to to wana ni wa 20p entuna banta ba moto kulwa nero wera ruwa batari boyo bona ngelinga muna napa masito ko likomo abanga muna ba iribons lakini bona ne kire ko buata muna inje bona bako na kondusio karutu tigirta sekiro ikyo bugaba na keigo na ebuno mochumbe bwe wodi kuruba basi mo bwate abantu bakuri babiri birogo no bugumende no bogoro oroje engaki nora sense mogete ikero wade no gora sense mio ikosbe na nora sense mogete ya UPA aya no maya to mugaba no ko timas no manya tarakini no maya to mugaba no ko ire karo kuruba timanye di ngomanya na bona aya nora shete digo jaso mondo kwera chikura intemuna UPA party ege ko support simbarati nande nero mugaba no kagere ko ira chikura karo kulia sabu bata bakuru basi onda tali ole mobe lakini statistics jero kiringa na le motu asa mangana ya yoko boli chikura cyo mugabana metinyitika tenebere lakini aba basi abange balikere riansa meyo yes igoro jina simbase kuira jigura nayo ire amagendo na korekana se county ya Kisii anena sense ya Maski West elasema ingiyoroje ingi gera change yororo umuntu mungara ani simbaire umuntu mungawotera chigura bas bona kero
okurigereria umayete first of all age ni gento kia maana sana emiaka yo monto negero kole ebinto asenge njonole bwangake abokurondera kenda akiga nokonyaranga giachire namba ibere abokoreli bo monto kurase emiaka yale mata banta bose bakuli bagabana kero monto nabate record yae record yerengi ya kabisa kero monto akolere origerelie muna mwaka krisho bole otwalire ngakio kole serikali mwaka ongeri asada na opportunity kole serikali nandi no nyambono babwate ketali bono barokiri umarufu bwa no simba na bwate ketali kwenye no machumbali bono bochumba ali Nairobi no machumbali no machumbe wale na gote na babasi so bamwe no mubasi no mubasi umuntu ri mutubono gakurugu simbarati kurwase babasi nande nerubwate chance rena lakini tinye bere nemetambe abantu nabago chama baronke bagakora wakwandi iguru ya age watebire nabasaye nakututagete ntubirugo lakini ekeno murase nsema yasimie keruga gwakwana emiaka no muntu gotegerera bwenseme ya ende tagote ndaraira nere emiaka ya chiri bono umate raira rama chikunyole kerugo asenge ndikero muntu chiro taigo chokwa no say just a number bono age yara to kukubu ni monto emiaka because monto mona na rese emiaka ngore tara wasemi no butulifu asororo but bono ege tugioka to kukubu ni monto emiaka yae tuas no torgerete ntigo tango monto no bako bapate emiaka mengi o monto ne sera yae ne nchira ko beko chia sabanto bono mga karairo kolere campaign oroche abanto nge serikali ngime chitiko oroki uchia sakarteki uchia sale na ndenya sotianya kugamba bokong boyo nento turagamba ntoigu bobe lebe miaka yetano bono nakia kwa ratu atema yaya muntu kutwanya rebi baka kurunyansa ga nento toswa kerogo na patogocha muntu kanyo rekerogo ngochare onyara uligire maganere okonya bantu bono rairo bobe ka gotenna emiaka mengi orokire constitution to kwata to wetu mangana devolution era nyana tetagose bono kanga binte bingu kwa nabyo mabika kambio kanga no kaso bokarteki bono most probably mukaso tabwate nguruchinye ngijyo kwa no mwamsie bono munga ko inatakira we chance nera korra bantu bamente gas biemo no baga kirotonda to konya gukwana ngwate ana chipara kwa jingwa njiru kwa ra temete korosi ni chunjiru kwa gaja na bana nguba kanure school fees bali kwata chiru sadu nane mbiri bibyo okora nande SSM yabante karba kuriri baga kabanchana baga katisiko mwekiruge anyode chibesi account na bago to konya nande mbiri bibyo ninde very passionate na mana abanta bapoda most of the time abantu bayiringa abantu baboda ebalebi bago bako inya sole bako lentekemo kero kras na banta bo kwa na barabo na boni chama yane ya UPA etwa chorete pikipiki nganero ekogenda bwango nero abanta bange bachiro na tutume kamna setali palere mpe pikina re kokora gani chiri kwa ndo muno abanta baboda babaira bange muna nche wodi ane bata abantu ba 600 bako ni pikipiki ba registered ba bata registered chiste chiri sano ibere abanta baganta tutumia stage ya matuta muna ekere leso stage ya matuta babwate program kwa welfare ya bana boda babwate biro ba ikiri biro 100 babwate etente patakete kugura bono babwate speakers system ekero monta sirali kenyoro bono na kutoko komboi muna ncheka ngole campaign igonko tumia mona ibinte bibyabo kuba promote bono welfare mune yego mata na baibuli abanga action na baibuli young parents banka muna njimbo tomata mona ne bono gale ngi mokro gende grade 1 CPC na ruga bono na graduate ya kabeke gaoni bono gale grade 1 mona no chore grade 1 ni motagete kache ke form bare system yenye acha kwenda university ini miaka almost 14 kurbono bono na bana boda bange akaona kike ngokwanera babira abantu 600 bako ndi chipigipigi nechi family chao abana abantu almost 2000 to 3000 asik nyoba bako tege chipigipigi echi na abantu abaitu bako ne chipigipigi cheba mnyoki nyamache cheba mnyoki mugongo cheba mnyoki gali ogembo epigipigi tutarikira kitia sekte nguchire gotuita igontagete kwa beka into welfare bona ere ward ngima registered mbaligeli mechango mbaligeli partners parosi chi program chichiko bakonya muna bakanya kwa siringi yaba ya credit ko siringi 500 na ndemba involve activities chiko kana bana pachi obo salibo libo jora kichiko kya inche boda bako support mona mara bona current yakora bako ni pikipiki ya mwa
bono ntagete nchi mna bono imatuta na common example it has already achieved this tutagete chite chinde chete gaire sana emo na chete chete all the same mna bona mwengi tuko baibiro ko bande biro before even elections kre stage mba biro na bitano bai karanza ba tora chi meeting tata ba tora chi meeting weekly ba ronga ba konyana ba chibi umbe ba chichamo ba na singi 200 kre wiki ba konyana oyo moka bwa mwana kwende skuru ba chichamo ba na 500 mwana limyo ke skuru omuntu akanyora ba kong ba chichamo ba konyana nta ito chikubonchora into a society enkong ego chutora chibesa pake kolendi bona bantakira bakora chisukuru at a small interest so muno mwana biashara nimba somi uchuzi nere biashara kweko narani di company yane gesna nchagete 2014 it's now 9 years old from zero nanya registered nursery ngitia like 15,000 and it makes almost 600 million in a year bono na nyoro uchuzi we are paying taxes now ntagete no monto yakwenda boda nere mukini kurwa karoni kali asabetege pigipigi kauncho limambi atwala pigipigi bere nera imokegoro arosio yo mwabo batwale society bakaba ikoro akabengera sinyakoro kwa Masai West boda association ugo chorrego wasaba chibesa kwene percentage 2% tobabe kirchibesa ororo bono bago somia bana babo no molembe uboke bage boko kyase chi project injire tutebe omweshimiwa boniga ororo kora mubwe kwira chikura uchigwanda chi project use ne chawo chikuchaka project matende onse bekire kenyoro ngiya konya bantu bekenyoro ntori gotange yebono ne yo mweshimiwa nyareba gosoka bono nyitikire njira you must complete the project emako babali pomate osota kwa gacha kwa classroom yaikire bono rintosie twakolire bono chikura chiachire nyasaye anchire na irekero tobe kama bati classic chiba chicha tumeke to kwa serikali chiahira so we katokole classroom ekega abana banyali bagali gosoma so there is no program to tiga kwa program take cross nga yo montororo ekros ya bantu bale kenyoro na bantu ba minto boss so any program kare tenjira eyige ko gandra rugeta boke chini chima ko beko oranyo chibese ndinja sokete program yiga koruna kyura chikonyorana onyorana wachikorire mushimi akana nkelianga muna baru bututukanu baroro kurwe entangani kada mamsien ko matangani tu chibesa choko gacho bisi I can tell you Masai West tebati obisi igetore duka mutu sakro kunya bisi matutali duka mutu gana to kombate no toroga na Masai East bana boke taulio obisi no area mamsie intuntu buati akana buati kidogo na tanga chibasa njaru wetu choko akana kabule mukale ngabu na bako kwa gacha obisi mamsie igona kwira chikule chiga ego bono nkoira chikuchaka nande kubuati no nyaliru chialiru yakwa ka kana itutwara no obisi ngona be minute nigo chuja kurusiro enga to amana rayo obisi to chakra zero because as we are talking buate eduke komboire motu ali matuta it's not an office then kamune giosek bono we need to work on a program apa Masai West na barapo batu arobisi yabo isbago jabanya romo admin ga kraste clark keroro bana tabar mishabo agar banya roko mbi mono mwishimiga to ndete kanya ukwana ntuirane tento na takatora sumutu moko gochiko odukonte bina nene Masai West montoni gakar ko gamba itamwe ya mongorire na oyo gosobisi otena gite nkaranse ngore miaka ne 5 tetora nda sumutu moko to kwirana tumaye go kwanira mangu monchi mwiri genda gutoma uchumbe anyinge kucha studio ilindo boli chaku bakaka liboli yawe kera kuli kero kyobo MCA ase ward ya Masai West kutoka sebunge ya Bobasi iko toska anakwenda na tora sintundende ya Kawiri Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Kampani ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boyiko ikigo tumike stima
nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi bingi byogutumika asugusibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima gose sola kurwasi chibohol gose ebisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byogutumia sola ekero kwagurire kurwasi bare nigo bagokubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti sanonemo kianda isanonemo isanunisato eyemo isanunibere gose enoti sanonemo kianda isanonemo isanunisato isato ibere inya Davison Shatlive angoyobo kori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka omugonko gugwatya namruira ryagocha kubwotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechande yawo yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokungura ebimo by'umubere na kubirongiya buna egitekyo omugonko gose omugonko bwekumpete ekerugwatengeire gose konyororuguma kubwotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga bunariru ebitarenge n'echinsemo chindi chamuguru na boiga magoko boigo amarwira ryagocha kubwotekana nobogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yandamange ekero kwabarirwe na kuriye kubwena nigo baokonya kubwena asugukurungiya umubiro magiga yukonyoro kurwarigwa kurwasenya gitari mbabwate boigo umuruburyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abari chinyimbo kiri chigo konya gutara kimenyekanete buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi binge batarire imiyumu chukisi asamagacha New Sasura Building rironko rya kabire umurango namba isano nemo nabo imiyumu chunyamira nigo bagutoka samagacho Ajami Building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakaneda chikadi cha insurance buna AAR, Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, n'echindi chinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumuruburyo bw'esabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange iguru cyugo cyako ubunchoreria koremereria nabuigo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabarya bayikiranire neganka yabo
yogo korobuturia wibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri ni chidegeke 15 chia mogaso imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwana mwanjumuri ya karanda kubwati umurubiri ya nene katu kwanda siasa na magendo ritukurera ni gotwara kurigirira goseto yanda kurigirira Masike West yera sebunga ya babasi county ya Kisii karatore na Jacob Bagako yukurigiro kiba musia sensemeyu okwera buna araria yarenge tujokora na kuboria bamenyi bensemeyu komo amagoro na kumwanjira ende bamuira assembly ya Kisii ali nene nyara koreta munjiri asensemeyu ya Masike West ndiye mono karanda kutubwati asinjira ya bena ntote na tuskikera tuirenda sintundende ya kabiri wendera utoma uchumbe ya nyingi gocha studio nyona na bako tubwati asensemeyu mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News waga sensemeyu YouTube na bako tonyora Ndizi TV News hokonya chingaki na bako to tweet @Ndizi TV News mbara batumire batu bandera utoma uchumbe chabo na ara kunita tumetiri tari aya awate abaniga singia Ndizi TV awate na Tigai Bagaka ni kiongozi ambaye anasifiwa na kazi yake njema. We look forward to work with him and is focusing high. Babasi tunamwongojea 2027 MB awate na bako kwa miaka 5 yobo MCA iko 2027 bate birona nande no bwa MB bako chiko kwa uya kuruna Caleb Muriango kurwa Babasi Nyamaji biemono ekero mbiemono Caleb Muriango kurujise machiri cha Nyamaji nara nero tuma SMS yaye nara ule kurukuna Joshua Nyakia awate anambia mono mheshimiwa Mungwane lingiwete mbiya kwerera na magani yaye aye ward Motebi na Tiganya Samuseni nande nigo tusabire tabasaye baire birugo gosemba bioki county yeito ya Kisii mbiye mono kero ndo chichumbe jiganda gutumugoja as studio nara nero kurukuna ni Keva Monda watching from Kyogoro live tiga bantu banyale bago fort abantu bari babwata maroro buna Jako na Bagaka na bali kete Bagaka gote anande future otebire nas miole otebire papa te 50 ayinaro tokaneti koiwa mbiamono Keva Monda kurujinse mechu cheki ugoro mbiamono bali manda tutobanje SMS cheno koji somande kuru ase ngurirende ngoenda nda sense media YouTube ndigererie abandi bakarotena mabema mbia kwekanda sense ya YouTube nara boko kuna Robert Rosana kwa sense mo chiri cha YouTube awote abana na atorigeretia senchera ya bene awote ana mabema mbia tekardo na ninga ndata kuri SMS igara kindatura kwanake oroje ayo jore tu mwaka wajirubere na 15 esato ko mwaka wajirubere 15 ibere agakusiko no yorororo ndoko mawsena akusiko ase miaka 5 oroche na oko chorwe ko miaka 5 ngwirire no na magendo ta koreka na muntu tena tigangende nkaranze ngore miaka ya 5 ngende bas bono hasta yo tori krantira ba masige ngomonta koleta moya mogenda ne mbuyo monto oyo lengo motangani igale ngo mukansoro kale iko tari kodi tamu ya mga konto mukansoro akama go jaga koroba musie tamu lientanga entangani lakini unatura kwanda mangana devolution bora devolution bora zote kabana karacha devolution akakole tamu ya mo tanya rakolengania amagendrae asabantu baminto ekanyalekana masige igere ntambe no nyeteli nana mono igere ntambe nabona musole kara ugembo mate na kebuke karanga na Nyamache bas bono kwekero kwa go bamusineta keiro balance ekaro karanga uri motangani igagemete nseme yamo oyo kabere nere oyegemeire nseme yamo bone bagote ati bali cha kubonera lichibu a balance bios kurura bakamate na neta ko ba assurance yane na commitment na kotebekene tinko korran seme yamo asama gendero goika tole ngani kurmate pakaruguru geko gara tues tu abekro na Masike West pono konyo ruri motangani gachete
tutebe ngabana twaka negiesedi oyo mutangani akakora SMM oyo kabira akora SMM bona babiri ko bona tochoro murayi group chako bagaka akole kurma ate pakaruguru atali ko ancheria ndonse umuntu musoro kara oraigwete bia umuntu rianchaga gali kabisa umuntu irongo na raigwete kana itono tore serikali umuntu kalina ndogoro no yo kaleri yabo umuntu utoke buko bonse baiwe ngano bale ngokoro bale gasi yakora ngokara bale taxes ko wetera ko lebintu byabo bibagutumia chicha enko ira bale bakanu ba kwesesi gali ntagete kero monta igwe kiriaga kegiacha getebu nande gekwana nabantu baminto patengati yakoro njiringa mune kertu kuri masiki west ngonya to nyomba nchiroro na bako nyoro monto kedaru eti nyomba kete ayabuna bagaka ngaki uchikwana kimna nko korora magendra sabantu bonzi monto tate buno ayengwa ngakirete kura monta areme na bagaka niga uchikubwatirani masiki west abantu bonzi bari asensemenya asabantu bako boli chikura monto yo moyoro chako kuchako bagaka nera biye ko tari maito na nyomba ruete abantu aba bande bonse bikuru mutaga tanga nche nyomba ina neti anya kugamba enyomba yana muma yako boli swali ora yako chikura no korre nyomba yaga bika keko kero monto ora no Kenya kero monto lega iga no Masiki West na kero monto ngwa kana le tax ko kore sukali vieti no ere ma ko ganda kore chanya machi nkuna chuna nganye ne tax ko kuri aka musara ka ko balimu peyi no ere gago bono kero monto ngwa kana le tax kura ushuru na kero monto rata kitama gendero kero monto atakira korru anyoro bokolele inche chako bagaka tindi uchikubwati nga nyomba kinduete usi nyomba kintagete kore kore igon tagete kuri mu Masiki West kulingana ne sublocation tokataki turuete nya kuruete mosora tatu iwenga nole nya kuruete irongo tatu iwenga nole serikali yeyo nchoba kore libwane boli chukurigereria nga ngongete kura ngotangete nyomba kikari wakanjireye inchendigeretia mu Masiki abantu abange ngwanga kabarisia sabate baiga njoma ituna ne system yanyo kuli chikurere ngasa abantu tokulina barbo konyora kuli nyomba yabo tebo se nyomba kita karuete okende nyomba iyo kuli ya baka baroro onya ukwana barangi nyomba ya ito chako baka kana ero motanga ni kisto chakete Masiki West ya mangana ya devolution ogo cha musora oi karansia bantege tigoro obae obaoneria sera pira kochali nga nyomba kyokorte kiruete to konya lakini nyomba ya muntu ko bolium ngonya kugamba abantu ngateto ni nyomba kete iko konya lege tigoro mugaso igoro to akwana 20 youths no bale abaka krumuntu ro maoni aye to rekinge kolekane paka na bade bai na batamna bana manesti mama onte igara sumo chumbe igonda ne kwana na era kintayanda devolution na bairesa bono igonchi mangana nyomba tindi kubwati mangana nga oyarwete gango yo minto tari yo minto abantu bose ba Masiki West emale equal no bokolere bwane borabe balanced kurukebuko paka musoro bagaka no musaole turaika mangana miaka turaika miaka ria gochigoro rinto tena kwa rubo sai ekerto kurigiri na basa bange mbali kwa kachikura kotebakana na basa bange ni gaba ja batenga mbali kwa kachikura ayebuna bagaka ngake kwa community abasa ba Masiki West na kwa tayuna aya bono chinga kiti na chichitu bono ninta to kwa na mangana registration ya voters na participate mono as okomobilize kubeka makondo kuakira aba subchibu chisimi nechikanisa ekerto enko registration na bwatete sana na ndikiro mudawa ko tenga chakubona atemete kubwati ko register tinange go chali usaye nguchu wakire kuri na tikora register kwanza otwale engururi yo gachoro mugambi tumaye gukwana bana soko lichikura igona atemete sana and I can tell you we registered a good number of voters Masiki West ya bwati chikura 9000 bonigere 12 so we registered new voters barigeti almost 3000 which was a very impressive performance igobona abasaya bange for the first time aba kimna abakura form 4 abandi bali university ngochi bali ko participate asobo joli wetera mobilization na college I did a lot of mobilization campus students na nkoli bakana ndabaka ko senke yunaga do senke university nya kuruta Masiki na ko tegenda huduma center kole kubwate kura ndate gotanke serikali na IPC asoko lenta mana lia huduma center na konya because mo tonya lalo university usema saimara usinyunga kibanga cha kasito jikore jeta ndikara yaka pono huduma center yaka tama na banke bali bali university no yaba session they registered Masiki West boniga ige bwate chikora 12000 ige minatinga pakomo sayo konya kokwano bobenga tabu atikura pono na bwate kura anangu chaka cha rumurai mbye mono ona bagaka nabangira barabunga kyo ogo ba accommodate sera chiao asabantu bari ba Masiki West na bambata gite batena abagaka nabangira nturime muga umusawo yo bagaka na ere na to accommodate ngakyo kwa ba accommodate nambe yamo nimbata maskani sana asabanga na baito na aba mama baito na bagaka batata baito abantu abanyete abantu ababanane betera mwana manke nje myaka mbata 39 umuntu ikire myaka 70
ebinta etende binge omanyira sense ya sama tukamanganya sawa mokonyere nabo atumanyo bunge abana butokuru ka advisors abana bo abantu bali bakokweresa makiete kire kogenda bakoranga kyokoro balance ekikira ngukora mwana balancing igoni mbwato bo sem cross abantu abana be myaka abangena abaito mbabwate byombe batakiro bokonye ndubwato kekyombe kya baburaka batakiro nyaje cross account bakonyana ikikiza cyaliyewa ndubwate abangena bwetera chikanisa ndubwate mna sitali ndubwate SDA Catholic na chichi Pentecostal churches ekirwetera bona ekanisa nonyole miungano nande menge matega ali tutari town center gaiga alinka ntore kanisa mono na 90% ya bantu bakongande kanisa so etokuri denomination chionzi torigelia bagaka mbabwate sema yabo nago tebiga nga in case mugaba na aisha kongo strata nga tatageti aba masiba korugasi natanga nkingo bogoli na bagaka igongo bogoli bagaka aba asengenjo mbari uchakoranta se county epago chakoereso mugaba na ekene wato tigire mugambi totore tere report etwa cha kana tutu naba masigetole na ndinotole county ya Kisii county imparente kiko sinyama kolante bichana bo babe kege itanze lakini mtotale ante gitanga to jagra bagaka pare to bosen pare to bororo bache bakwane egartonya lemente bi abagaka mbabwate egasi na bakora asekenyoro asoko tugambia otote tonchoreri nando no ikorete kinde very young I'm a very peaceful person tindi monto ora kosi segi raisigo todo mundo monturban ya no genda gali no abantu bechipimbanga njide muna ngo chaka ngo batenga muna to chaka osne rodi shotoko kora tinta gete mana asegi go soboturban na kairi abantu chinkoro sana nanya kindomoke na ndi bono na maoni ya kurosa abantu abana na ba ko advice na ba ko advice abanga na baito banga njite kabisa ali amura banga nambanga njite bravo mbiya mano ntoy kasenza meyo tora bakwana barabara tutena kibaro chibakaka bakaka tutena lero kwa bere suonini kwa bere omochumbe bwensemo omochumba mokerendi bwensemo ye ward midra bachumbe mukuru inkiura ile gitangania se parliament ya assembly ya Kisii kirota kitaba masiba ko pili iliyote tena ngise kwa swali na bango beko muswada kete na mbaye mpaka nanyedikira ekaro kunga agricultural extension services intagete apale maya ito tugata make nintagete production yitebe igurake na ku market yechini yo nikinyora inga kinchengitega ngoresero yo yasara ono to nagrimu mwana siasa ono nagrimu mwana biashara because I can tell you I'm one of the successful businessmen asaba kusi ninjengo aresere na kintagete wonjore biri ya na agricultural extension services na kyomolemi aranchire atigos meke bituma aunjora smeke biasi nyareba smeke sukuma ele basi meke moino gagali nago abantu aba nje biasi biane ngone liyo yoiga oyangeli nago to exchange money within nintagete egenda kono naje kolega sigale boyikoyo umayete bana boyikoya nintugete chiombe asagro kunyandarwa ngwate ndugete chiombe wa 100 ngwate bana ne pasenga samngana yo bonchoreri basu bona ali ngento bakolete ebabwate no chino tubwate factoria ye chaiga gusi nalomba kwate chikrimali chinke tu baje tamo bakarosia association monto kama mabera bonse baje ama belika esa kale baka ko bere chibesa ya de chikula chiri bona mungu cha mwabe kama bera mwali musaro mutinyi ndage tabantu baito bagusi special masike west baje ko baka pambere ngata cha yoka urali musara na boko boka mambio kama mabera ago obe kama uli musara na boko ntama ngana yichinkoko uli musara totate chipesi bichibu cha setali yani okuboka mambio boli ngala rokurusi bengili chae osengo boli yamagena intagete kwanto muswado yo egara abantu baito bakonyo na gali naro nyandaro account bakokonywa asobole mibwaho anya kora se project yo twachingoko tutagete government ye county ebeke tibasaro GIDG yo kwa na osamara yo kwa na gaiga aba masiki west kwa baikerere bonzi kwa bayiresire bamanyire na Jacobo amarana arabwate ngiyo sentara akara ase miaka ya 5 na eresire nani ngenta kwa resa na ande bono kuchakande a very serious campaign kuchaka tariki 15 yoko chapaka mwaho toikaranze nko resa kabisa yani nko kwa resa paka yema nyane kora teko ne kura okore no na ko igweta bobe yani nko ba resa na araba assist public rallies na courage road show na tumire baka bantu igo kanisa netere mataka netere krase asitia penyana nyolera egen tukra kimanya tenga apa masige ange bons ba manyeta serieta na sobo kole bwana
ebinte binko kwano china chiri na bali baka inu dis tipe amento amangana yani nyabeke kabisa aiwe kana ya kolo baro yo mtoto ketipo kunse emia keye go chetano tota kete transformation ase word ya masike go touch baka state house paka tangi word nero example benchmarking ya bantu bakuru Japan bacha ko kora kali masike west bacha kali bai kara samusura bali bantu bamusura keke mwa korete nya saya banje te bate bayanu mwa bantu batoromia Bien sana korra marona maya lakini inkia bantu badiru ya bacha ora bantu bari bota marona maya ekar kwara ko assessment ya akeigo shida ya majiko ba no matuna bono generally bintu bikongata na gande supermarket muna ngote montonde gande supermarket ngakole sukali omocher na mafuta ichini chirita isano ngaiwe piri ya 7000 ena tenne toro ngamatenga tarandi kirabuya kama ko goli swali abantu amito sangoli bakala mafuta ichini mafuta 5 liters yekire chiri bibera na gento pakan kaboli mo swati onanga aya no mata mutari ngabana kuguru ekor pa naide ngitara gande supermarket ko ora mafuta nkanyora ngabantu amento ekeno bugmo kongira sana bono nkonyorole akamana yokosera okonyoro monto chire nama ite chakona ro atokolere unabona kana ni mata bantu mbaite asa bantu bakuburi chikura umuntu kolire na atabwati kerugo umuntu bakolikira abantu abange tariyo kurwa sekenyoro ninje lakini umuntu nga nabako ikirutu kelire mambi chikura chiwako we mia yamo kama ikorigireti anjore birangere yes okuba ye mia yamo ndate kusaba abantu baminto sana chiminda abane chinyinge munango chakanje no nche chako mwa msio mutangani okosera abantu bakanta kubuli chikura yani riringirete ngocha tuga na baranga nchuga kinda basera abantu yani baba sakobwa akosera ritu ringa tareti imanda bande kinda batingera kero monto tu baso kataretisa we mia yamo ochi komati chako bana rura kolera mite jinje birangere te jinje ka kibirangere aso wanja ko ino mumanyanga chakobo ova iringa sai se kon konya nyore chibesa ejingre to kan konya ko rango janara ba ngora basibindo biasa ninga ndre ko batona mbi mono chako asemia ke gocheta tianda ligije SMS yake ganara go kona akorandagi nali kiti chinisho sio jusia bako ta mapema mbuya mugambi no ya Masi West oyure Jacob Bagaka Barongo nara gorgona enguba troubles dancers Kisi watching from Garissa County the youths and leadership in the face of this era. He has vision for youths of Masige and the Kisi at large. The new political movement on the move. Ongera to him. Oya awatena ongera gocha sure kabisa. Nantenda ligije SMS nda simi yega. Nara gorgona musa oyu amaene nabo agokonya Masige yaitu gwetera obokonyi anyarire gokonya abantu baito Nyasaye tiga abe omutangani oyego ikajitari kikianda kegima komoikia tore account kegima ngomoiki tore account yago kuna kebuko polling station guru kebuko polling station ora kebukero okorana kwa bekire rokiorora gotena mapema mbia ini hashtag nahara kuna Julius Machuki from Masike West agenda yomusawo yo nengia egento togo chikomwakera ekura neke he asked giving jirwata 3000 ago kwa acknowledge kuna rescue fund amepatia watu wa Masike West ekorano kwa rescue wino muntu kwa ndarinje ora konyire basaye bake ase company yaye ema yake Jacobo Bagaka Foundation team ya konyira abantu abange we wish him farewell mapema mbuya korea hashtag ya mapema mbuya nabo ekare engie sana from Masike West Gion series sublocation Jacob Bagaka is a man to watch 2022 mapema mbuya nara good morning this TV good morning this TV I'm Kevin Nyareru from Nyabisase polling station. I want to testify that Bagaka is a leader who want the best for the Omogusi people at large, not only for the Masike West people. Nabali gete ntambe sana gaiga tena thanks mheshimiwa and I urge all the people in Masike to elect the young he can he can help us as a ward hiyo nabali gete kente tambe sana ga ko round ba kwa kireko kabisa gaiga ngorigere ritornade chinde mheshimiwa nalo kukuna patrosa nando ile ndega kana chako Barongo is our acting MCA. What about when we elect him in office? He employed a lot of youths mapema mbia akora no ligeta basaye abange kora kwandanga basaba ngikwa chete kubalika bas bono akarna patena korte university ngakora ebengi koroku APSA ngikoroku Barclays tena ngako butugasi bangole sign
bande bako iranga go senkaro kiranga kira tiga skuru bengi ido tranje tigirete tanga tren kuliga sangia eko nenge operations manager ege tranje tigirete na nyote tinko nyara ko jamonto na ga chiren kango chane gali abantu bande tera marube nga kitokonye inyora bono eno bando chindo mo soma na ko betai lakini eben ko chakoli common terrace ekagara ngachake company ane yalinge nkengo ko cleaning services mana yo gosibia ngaje ke nyoro ngabukoli bantu batatu iga actually sko ande airport na boniga kero ande chilonchi chiri tia Kenya Airways oge kusiyo kwano most people na bakoli kuchuna na bagana na hotel eba mayete wetraga monta ko anda gali business launch kawe kalinya abantu nya kone ke gusi aboli ngako mo kone ke gusi aya ande mochi konta balende bataba ngaya mo ko boita kruja bandige to namba yae baka kumunga ki aba kusiba chiri airport aba kusiba chiri airport wetraja ko bagaka na ande kare aba kusiba chiri airport tari ba ichiro ba masike batayo aba masike baro baka ga story ga kisi tindi go chora mono baka banyamira baro so at the end of the day na rosiri di tari digia dira gerbono ngenda ri ntebe ngai no mo ko ngi biasara pon tiga ko akin konya na iru aka mweshimiwa ga gando we ka wodikane babwa tobo ko gwa bantu mna volero na communities muna bono go fast track in them nindi kete proposal era sa ko ku company kita na sana tete kunye kwa na dieta eregali US yingo sababu konyi asa mangana yechintakana na mangana yoko somya bana balenda abatakapi proposal ino ere mali ngiso ko tebe bono kana na basa beto konyi bono murangine ya machibu mbachi te pakange kirogo bono ga kironga kimoko bakora pakantu meruchi besa nechi besa chika ko kanjibe kase foundation ibona ko te bone kiroge kiusiko kenyora na boke kuguiti kichararo ta chinguru bona kerango ganda tochi chikonto chinyingi china na Kenya ga e company na rekokora no ganda Unilever ogenda Coca-Cola ogenda Standard Chartered Bank e company na rekokora bono elibona gukora kibiashara wa colleagues wa kanujibesa roje ndagende chibengi chinchibu ate CSR activities na namba tenga ya sinkuru aseketa kurukuwa nanye kingdom manyane company na ningaro mwesimi wasegete abantu bane e program mwachi basa mutate kubeka kando ngachimio ni kumkonya bataka ga kibere ngera abantu amasiga kimpakane mbako kana because mparocha bakoli bwana I'm very honest and very transparent koni mpako lera sana yes ekaronguri GSMS gaigana rogo then Edwin Okenye fairly ready to elect him is worth from Masige West oine Edwin Okenye awatana hashtag mapema mbuya nalo then nara then kurwa inani currency me Jacob is already tested. He contested in 2017, but when he lost the incumbent, he started his 2022 immediately. He's laughing to his people, and we wish him well. Wish area mayaga mweshmiwa. Na congratulations to Honorable Jacob Bagaka through his foundation. It has enabled many students from Mosora. Through his 3K funding, we will support him mapema mbia. Biamono mheshimiwa jino SMS yandete kutumgoja sistu na umajumuri na turatuma nyetume mubodi boli lya ndoje muntu tayo wakire ngundiga iga nande na vera aje iri kundikira jene na bangwanya somo mheshimiwa lakini abantu barate abirega na kwara akorire ekarto ndete kurigere diga abasa embali baracholirwe osaba kwa ire mirimo abasa embali baracholirwe urocha basaba ngo jabali bairera nano na basaba kuri ibirugo twali ni ibirugo sali abasaba twa batanga ndi kuchibosi akana nkero nga baro bakabacholiru barabasaye bajiti okora na baka kan baro no naro lakini again to ndate bia bantu tadi mo sa takora no muntu yo takora karo ko chora Jacobo digere Jacobo because no nyatura basa ento wati chimbu au temi dinge kiwango tuwa spel tora banda miaka tatu feto ko pf ta same mutona ro 34 ora kwa ke chingu disco gai naro 34 ubwa tamani uso bwa to ora nje Jacobo tinta dikulir ngambara ba kolire ba feli usembarako inta tokata kiru monto iro nafasi okorra sa konyara obuya buyeka mboli ngomu akekura after 5 years na bwate chinkuru chu wake kenyara kranyo gendre musago teneni bono njore na baira serana na kolire kimwanya bante 5 nyara na basa bire so ko ko singa kamoranje mbwate simonge kiroge ke garamba kolire meremo bono emiake 5 trimenna mono na yo chartu mata ire tanga nemeta besana iga kumetindo chinga yeseko era bono barbanchole emiake 5 ebo kolire buane na boragere itabangirani usembangirani esinjo ndawe of that fact yakwa ninta gete ban test na ndapachi kongoni siko nimbwata maona manene asimiaka yang sasa kombe kamayo ninta gete kana jeje gocha bosonge na jeje gota samna baba simba baba tesa bono tingo taka kokolera igonta gete muna na chakiro ba MCA bo kapa nyene
Njitinko ba mwankote baro ngatini ko irore class gwikabuka abanyana bankana bantenga Jacobo gwatokorere myaka 5 gusi 10 bono mwana tutete gukoni tugenda Masige East tugenda Burangi tugenda Asegete tokoni guchioro Jacobo gwakorire gasi nyingi no twiraire kirugo ikero gwakorire gasi ye ngutumire chibes chao abanda aba Masige West mbare mebu na bono ugukwire kirugo tari bes chao chikwira ni chikwara abaire ko bakonya boso umanya teka na bochukura ton 17 atumite chibes nyinga sana nale tinango kange na tikite ko bakonya pinte benga bono tinyore tikura na babe mwandire chibes chiane bono chielire na bate benga nchikirege ntongo kora ngwa krenya sayambia ma asebia sarango kora nyasayo nkonyire sana yani tima tinga kinanya kora kemonya batrona kana ngoli kama oni ana kana ngomoke tinege ne tininkes na ikire gwekona na ikire boni yani ngotanga itisu god nchetinya no kana ngosaba nyasaye na tia bantu bacha kugonjora njira bagosaba tinanya gosaba tenya saya ngalero ngosoka tatokorere keneke igongo tanya sai ogwanja kwao okoleke because ogwanja kwao ekole mo peta kubwanje amaoni aliane so esinya saya sisenire chibase kina tumekire ensibia sarankorus tindi gosaba monto ndigo segento kete company yana paro no yakortaki no ere igonda menta ko bakonya saidi nyasaba nagente go sesenia diango te secretary yamayo yokonya chibasa no kurwa okuru chibasa nandi chikoirana intitindi gokora gosna chitenka on but of course bon bakat nyomba I can tell you for free monto rero ndi nyomba yae nero konya abwata yoka oiko kata chikoirani njichaka botino on kende kiana ko chikura osego ni nyomba ko chikuri yo osego ni nyomba ri para kwanya ngajete njichaka botinda on kende kiana no nege sinini chikubol chikura ekero kondo na chire gusi ena nyora kilimbu atanya kimbata chisingi 10 echina chinko ganda mbaye muna bono ndigireti yasega matanga tindi ko chukwe chanda mono njiko bone benki gara mbaire chibesa kelimbu atana chiri bisana igongo kwamba sanga akisa na bwate mugo tira ya mambe kama futa na ni moirenya bata bagana bereyo igo tindi ko chanda mono ngakorigia ngachikoirani mabe mambia antiri na ultimate musarere ngoma sia ko ntete komanya ya lakini ugo jago sabe pero ni bakare kolia chirinda ali orore nusu igonda batomere ba SF foundation na batebi kero motinyo egera panya ko somia bana narege gana takatura soma keigo bagaka nate bana kwa mokonyete na takatura testify keiga I want to testify that Bagaka is a leader who wants the best for the Omogusi people at large, not only for Masigi West people. Sometimes back when I was looking for a job karal koliegazi adanyo takende yonsi ni galen kasi hotelia ya Masensa Meria Westlands pare go kwane kigusi no mosani oye ukaigu ka kwane kigusi okamokonya oniga niga gendete ko kore mirimo working up to date as an urban architect. Musa yo karikoro kuna Kevin Nyareru kwa makonya sana testify oja as studio bia mano Kevin asokurwa barori bwao unakwanya teko konyu na Jacobo konyira banke banaendete kwerera kerongoli rikeni na Olin Oda congrats kiongozi #mapema mbuya Silvia Muragwa awote omugambi Masigi West twaitabire is a man of people otabwati ubaguzi mapema mbuya tuned from Liongonjo kabisa Liongonjo ine nseme yo awote abana mapema mbuya kabisa nara nero tomagwetera senseme ya WhatsApp awote na pose tiandani gora awote na pose from Gion Seli Jacob is a man of the people we are waiting to vote for him 2022 #mapema mbuya kora mapema mbuya #mbuya kuirete buya kabisa nande karonga ndrete konya koligere ligaiga ngendete konya gochigora nara korona Useni Nyariki Justin Nyariki omugambi Jacob netaya ya Masigi komo mbaka engoli tuned from Lianyabaro oyinera ote ankoro jinse mujidia Lianyabaro ote ana mapema mbuya ote abuna na yabaganyete baromne litukuri baganyete chitari kikyanda elinde banyale bakobekera egidole nara nero ote na watching from Garissa County nero ote na personal have benefited from Honorable Jacob Bagaka sponsorship or through my secondary level. He has good intentions for us as Masigi West people tushirikiana mbele pamoja yote ana nero kwa mokonyire asa masoma ye koru ye secondary esa duresa sponsorship yao hata abuna tikatuskebosi hata ana 100% injoni koru nyachenge hata ana ere mia koete emwishime karto ndete kwenye kukwanira gwatebira ngwate balirina amasomo amangana yejipe amacharo narumedinale sense ya country ngakionya vegetar bono nyuma
dina bo chikula chitanga ni ntebe tina mai to word be boni kana kolde na kansa bakana bagambe bonse pita chora wata ko suppose to support ngaba boli emechanda abantu babwata na kansa na batuleti na tali na tumeta abantu bakole sabe ntobo ate muna bono chapa kinyi sana mo kuchi in terms of application tari nyumba kuli in terms ya nyumba konyo nyumba na error report abantu kire application ichi ndicho chipata application ya aka kuli application amachi is a biggest issue abantu abange bado ndo chibakochi of course ntoko kora ntu kuliyo kwa gachi bitacho lakini at least vitu wale bitacho bya gachwe standard irengi ya what's happening currently uma musika kwa wa egetache kama 200,000 ya chikwa gacha asi bitacha ko 10 wa gacha bibere na ande orenta osno moiri wa sema ko ya ochoki agacha ka una 50,000 na rora kiako akonyora kinde kurura ine gento nyitata ke ne montaje ko ngakere kura ke expecting ani chemo konye in terms of corruption era bono ga yete because even tingo kora I'm from a private sector tanya kora gas na serikali I've worked in the bank no matter what strict tangani the companies I work for the international companies e company ngo kolega asiana sana e moti aboni integrity apatari bacha chiko chwa nyingi lakini maana corruption ni binde akibi mbago to rate na inche sinjira so mtune kansa SDA ege tonta nyako ba involved na maana yo bukulumi bono ncharo bese yo manyane ko yachire tika kolega shite kiroko so maana ya mache number 1 ntobe ke bisime bibale anta bibi wakurunze kiri ko mira kama 1.5 million muna sakuru ku yasaiga igale ke tunugoro amache resu kwa kororo aisu kwa kororo na bako kama musora na bako sabo antwanya chenge na bande ba sori musora e program nero naro ya takolentu project ya mache ba kolenta enjere town ba ko monta kolenta ke ntobe ka usigali ya bagetale obeka kanto kangamne giosiki ali ata kiroto ka town that program cannot work as a reserve ntuma toruete e wadin ko bol koru te buati town ina nero aka obo dukora nyoro bosini ni gamosa ali nyabisia matuta ali na getale ono ntubuati ngochi ko irabantu chiko beka gali mune town ya tokobeka mache gali embita nkenta kete ndema mache even if some of them mbirmune county costimbo at control of that patinche we kandeme wetera development partners nintema sana utumia my private business ko tema ko sponsorship kwa sabantu nintema ko maybe simatato from my private sector abande nyabra e account na kera generate kisa to kitor ke sima keremu kera ki ale mirto be ketangi goro to etie main pipe e gweta para ko e ga sibono yo monto no kwanta chiba sankai goto boeru achebuo tetule nya machi tap kana kineta kale to bata machi tap ndate kora machi tap kale mechi abantu bono nchine re program ya nembwate na ndobuya mugaba na lingo support okwani ngana ba planet yo iko biso ko ganda buya nge more WhatsApp group ya yes isa ko ganda buya geminati amangana ya match 5 years to come mwakorire Samuel Miyungo from Gionzeri Masige West Honorable JBB Jacobo Alligator Initials has sincerely been supportive kwa mwaka bujirube na 17 since kama vijana niko tole maiga yae and we wish him the best #mapema mbuya Samuel Miyungu kwa jinsi masiri chia Gionsen atano tole me enara then we wish him the best. He has given hope to many individuals and the families. He is praising #mapema mbuya mapema mboronge rarira mapema mboronge mugaka machuki chailas oinere agotoma ochumbe yago cha assist ndumbe mono asabari mandate utoma chumbe chaino karotori na Jacobo barongo bakaka kero akori kirukyo musia se ward ya Masige West ngeta antu barali kirwa terina mbiri bya kodina nere oereire na mbiri ochokora ekero muramo elibaga kobo mochumbe bwenseme yo umwako yo gachitariki kyanda tariki sano iseto mutienyi mutienyi gatatu mwako yo abantu mbanje tokosera ngakigora teiguro y'abantu bokosera na abanje dina goikaba seru mai gwake kura ayengo ndifuke tioro kosera chako nambe yamo ndate gochaka nga ogosera isa we of giving back to the community tindate kungane linga tinjentaka ina sogosera kuru wodi inkoro lakini ndio ndata ketina kiyo ne campaign bako tebanga 2 days to election yanto tike campaign abantu batwale enough time 48 hours choko erengerere ndate kusa ogosera kurutika ko between now na tarehe 6 tarehe 7 ya mno mwaki kura tarehe 8 tarehe 9 ma peso ko warite make decision yao
de gonjore bilanga te gonjore birengere lakini gatia umuntu kara akogorera amafuta toje nago te mafuta ajire gesaroroje haro is not bad yakora akibona abantu abaminto na ko kwanya na boko bagerange anya sanga tanga kiriye ko bwate baga ko kurno ko konyora agwaro te bwate problem lakini amatukali yo moisabere to make it ya best ngana gwe mibona mambinga gachimi wake na go kwera nango 200 bono wake eyo cyo cyana bwo mugwa mirere na ba promise na masike west nimpen ko basera dirinde kero so to se ko dirinde kero bono aya manyanga ki oyo nanga 200 bono mambi go se 500 na ro tenga cha ko bago sineli gweli gulitu kweri manyanga cha ko buga koira ko to ale school fees cha ko buga koira ko na ko likaba na baito cha ko buga koira ro sial chipara cha ko buga koira na ngo to serale nkinda rweli gwe ya mara ronga ke kura aso mondo tabuga tia chenda obatugutire emyaka 5 ama batanga nchempa kanya teri tukolio moiso tena makoli mbairi gweli that is not right boni garo kara ko sera gora mafuta we chinyeni obeke chumbi mukakaragira aralebya lakini 2 days to election bono ira nakabaso pa 2 days inyora ngacha ko na bakonya inyora ngacha ko no mokale na bakokora na bokumutuma na bokumurama no mokende abakaka bankira baralia na bakotunga esani abana bakonuka sani baikunyira bandu kamugambe mumurone achyo kole episode lakini mwaka mala ngaine na bakoja na notubwato no ireta prison gali to kama tebekende ara baso bosibo Geoffrey Maindi from Nakuru. Jacob is a leader of who is ready to uplift the lives of our people. Mungu amsaidie mapema mbuya. Geoffrey Maindi. Nehemia from Lianyabaro, Liyabo. Nehemia from Liyabo mapema mbuya umugambi bw'abantu nere Jacobo Barongo bagaka bimona se jujumbe jermenda gutuma ase studio karodoro gisa gitu ja isire ko era Jacob ngakiro gito kukwara chikore ja Somorembe ana sense meya masige west bindombi turubana ororo gendo biturubane to kwira kura sense meya ekena na bayamo ndata ko chakera my biggest supporters abali yang na bare ke korenta ebrukana bakro kuboda boda Kuruma chairman ya ward, chairman state church chetu isano ibere na kwane na barago. Igon ko batebi na baje takorante burukana no man. Na ndise nchaba kon support. Inko basabaso moyo wanja. Tobe ke security lakini asamani. A security yo kaleta manta security yo chanda bantu. Nje Jacob ninde ready. Oyo kungakere kura ebaru. Oyo tanga akereti te baru. Lakini timpu atiena plan aso bongo bwana usasebere galbiane inga gosiningi bero monte kura gosininde to kuburukana ke togete inchenta gete abantu ko baranje gonchora abantu chenga banjira ko baranje gonchora ondene ata nta tutukana ja kwante segiyoro tokora chikora chiamani ngo chichiri chia kuna ndechera ntutose na bantaba mkuru monto ko masige is like a brother to me go say my dad we kora bane baraba na bane baraba ke on tali ali to anga ine cheka to ko na to mera na siga na batoko saka to nyuchai abantaba ke kura bare nta tutukana bona bwese to akechukura no malembe ngo era chire chako baba korega asimya ketano Jacob is a man of Bible mapema mbuya ekiombe kyo bajo ne jimbe nkia bakiri nkia okirie tinde nkia bakirie te kiara na bangira nkia okirie te na tori nae nki ochumbe yawo ja sekiombe kidira soba choli bure obwe bwenu bwasyo kumboro byo base second tofauti umwako no mwako lyo itete ntwa fire timna njebo basi reso ndona batikria tigali tumbe ntwa baita tulita na dignity sana me bangrio bakote na ile 10 minutes ko bakliand karuma tikwa gachi ko bali tikoli mabato tamatu ko tukachora tukaba cleared. I was cleared on first. They did a good job. Our returning officer Kurukujebet, she's new, she just came recently, she's doing a very good job. Nande tuara bora bolili, tali monto buate manganande, igata ta korabo cholia sekene, and we support her. Muna participants ba bechikura, tutagete kene. Tiga man bacha rumura yiwa kartaki, patagete. Go back to IBC, they are doing a perfect job. We are waiting for the register. Chako kwa na bantu, nyasa kawanja, tojo dekaruke kutukara bantu aminta amagandro. Yes. Nara kurukuna haro Jacob Bagaka no mugambi Nyasaye atoire alisaidia bibi na my late brother amesaidia vijana wengi kujisimamia. All the best. Bauro Saul from Garissa County. Nera na mapema mbuya hashtag mapema mbuya. Samuel Otoli from Inani Liami Yungo. Youth for Change ni Masige West. Jacob Bagaka hashtag mapema mbuya. Nara Enoch from Nakuru. Jacob is a man of the people. Mapema mbuya. Mbuya mwana asibali waendelea utuma ujumbe jino. Lituju kukona na nisome chiri echinde. Jacob rujiza jitu chairi na tuwa kwa ndamange. Ingani bono uruwe. Ujumbe ya mweli ujia sumu Masige West ama nomo Kenya kwa jumla.
bas muna nate abana nenda gukora namba ya mandakira this TV mbe mana soko invite ko chichaga igase studio it's my first time to come. I'm impressed nganto wate TV yo mugusi met to this standard. Asa abantu baitu amasi west abantu amusora abantu bari enchaga abantu amusaria abantu borugale abantu bairongo abantu bamintu banyabisya nyachenge nyakarakemo toje kebuko mate abantu bagiyonseri nani nari yabo ena abasaba ekure na so wancha ndete kubakoremere mase nyake go 5 agatara ento bonchoreli embuyane monye mayete abakoreri bana mu bumanyete tiga totene mos mama to akikuramo nanyito kubuli abantu 12 nyasaye nanje tekera babegete parrot paper bakarika jako bagaka namba yamo ndoje nge bampange tororo agana liabo buraisha so gwaka kwa gekura kera kwa na tare 9 mambe mapema wakire jako bagaka ayino tanya ko somelieta namba yamo ngora ali etiki uchaka kuirieta guchingani konya yandi chyo pato jakora lio monna goseni nande na basabira manya saga ndiko bakonya ningene tenge miake go 5 nebe emmenene sana asa historia mu Masige West biya mono sana. Thank you mbe mono Jacob akakatosha umugambi oranyare abasae Alexio Tunga from Liongonjo #mapema mbuya na wate na mambia akatoka sasa jisemo jiricha Facebook na ara gorgo nyakaba Innocent Kurwa Nairobi awatena komo bakengo limbia mono ase okoreta Jacob bagaka waeresire na ntorida na isaine Joseph okay enjoy awatena hashtag awatena UD kazi ni kazi aisaruti Mr Jacob nere ni birengere byaye Sami Omari akorukurwa nyabisia boring station ni korokdi Masige West yonsi yanjire umugambi Jacob bagaka nande #mapema mbuya Ogesh Kings Jones out there mapema mbuya #mapema Jacob bagaka from Inani is a true leader. Foke Kevo out there #mapema mbuya locked from Malin house abwataneti kabisa lakini anaero tabire na no alime yumoroberi kamam Sharon we need readers with the decorum or the best yagosabire amaya Jacobo ebine ejine jumbe cya tumiru as studio byamona asabari bwa tomachi jumbe cya ino koja as studio ikanani nkora siaruka go ikasense media YouTube ndarago sinende yamo ibere gachi siaru kirororo na ara ukurukuna Justin usen yalikinga denanye soma karodidi aikaga byamono mujumburire tu wakira mbemone karo kwanyora di bagalia bene ekaro to ringina Jacobo barongo bagaka JBB kero to ringenera se studio okwande kurwa se ward area Masige West okwerezire na yari gitugo kwa gokora ekarora mweli baga kurwa sense media Masige West ekarara guri baga na nento monyora se studio achiko to eresera na rali akolire na ndara yakora bono intukuru na DSTV ntori gote abano mwakire kura kwa igwereire bonayo kubwate wa musina kitare kyanda ningo gosoka elinde wakire chop bagake kure kyara ogote bina leo jokore gobono Masige West nayo kwira chukumu ya umwakire ekura naye mbemono asoko joran DSTV nero bwansumo gusi cyako byenero DSTV bwansumo gusi bino botambe gente kyane gente yansune yanzu ane ko ba ya DSTV yo mugusi angikande nande ndokurangira se studio yito na ndo gusabira maya ko DSTV bwansumo gusi niko torengana sara nyarangi ondita asomurubero twakonera mangana siasa na magendero bali bansu bakoliye birogo niko tokubasabira maya na ndo tokuralyo marembe ko sigata sen kandi Steven Rwansu musi oyorenga magaye kamera wana kuna mali ugine chipicha go jira senjira yabene ngakorogwa John Kebati Nigeria ne Brighton Makoli yandra gutwara buliri ubuya imeyandi Steven Rwansu wo mugusi